Teman-teman yang belo, timmi, pakai yang timmi, timmi. Bengkali lu, Mei. Benni coba ini. Benni PKK dengan tua Coca-Cola. Ya, majelis seni dewan. Benni anu lagi terus, PKK. Belum selesai. Kami ragu kota ini, ini. Apa yang kita bisa? Nah, terima kasih. Tiro-tiro Pak Pempares di langi'. Ai, tama kami tukang mobil ini, ikut todinge. Oh, roh-roh Pak Pompang to. Oh, tadi tumpo minanu sini, para. Tama to mati, siapa to mati? Tama kami si 50 masa kami. Tama, tama, pamala. Woi, pamala. Ayo, kau mentoring, ya, mo. Kau mo. Ke sini, ke sini. Dami na mareko te sirangipa, di tari begitu pira. Tako apa tu mareko? Ya. Mana tu mai kapodio tuo. Aku pa'pompang. Aku pa'pompang. Mana aku pa'pompang. Aku pa'pompang. Oh, pa'pompang. Dia kok bisa pergi. Lambe di kapuana, mata kalu ke mangkokok. Oh, gato lo mula kalau bisa toring. Sei selalu sa umpat matoring. Aku ya. Pe masasai. Masa mau sampai lo ke telong. Belo, belo na bawe. Oh, masa mau sampai lo ke telong. Panu mi more. Yo, kuni to, nana Polli. Pakande tu anggota oleh Polli. Yo, nani duka Polli siang nasi lai sagatu. Jadi itu Pak, pelempana sampai ke kompak te. Yo, pelak pelak, panasa. Aku bilang, aku patut toli le. Alian tu Coca-Cola tu seng ni, ya, tu baina. Lako pa mi makan di sekolah to. Nama pinawana ulu ko male. Damo. Ayo bilang, lanjutkan kerja tolong. Ya. Kompor le. Woi. Pakai dolo. Berapa itu tuh, Dana? Ayo, bilang, ya. Weh, kamu tu mangina duku lalle. Mangina komi, pakappa komi. Kamu lan to mate. Kappa komi. Ala takua tu mate tau. Weh, kappa komi. La bendan tu matoni belo, la pokanti sangbuku, la pokana na la tangngata sola nasang. Tapokinalloi. Na tamala ko to gau', dan yang mana tu kande, itu kita manasu. Apa Attu dibendan. Padolo jomai la simanna lako mintu' ambe' nene'. Inde, katabe' duka na lako mintu' ambe' nene' te tiumba jomai pira-pira pengkondol lipu. Tu rampo inde te lu ba'ba manu semba tu tarampak ma'wai mata. Tang dipokada lako mintu' kamu bati' ampona inde to turu-turu to mamma' modolak yang manik. La kukua, tabe' anta rapa' pasola nasang. Siman anta timming bulo mapapa' pa diong isungan makaraengta. Lampokada pa'sangbuku ba'tu duang buku sia manikada. Dolo jomai Angku, ia tongku mane male jomai to kantoro, saba' ma'sidangkan te. Ma'sidangkan pakutontong bangku kilalai, kumua muina sai mangara'ai umba kaleku ra'dokko sola mintu' keluarga sola nasang tang dipokada lako kita mintu' tondok inde te Lemba. Pamenang ia maya katongkonan todolo to. Iamo saba'na kutontong pa ma'pakean dines sae. Dio tingayo alla'ta sola nasang. Apa saba'na kupokada, lampokada nai perasaanku saba' ia tongku mane tollong jomai terus terang. Kubayangkan tonna tallung taun lendu'na la'bi tonna tuopa tu Sele Lombok. Na den malaya'ku kukua dako' mani kutole tollong totemo tena. Tae'mo tu to maloga, malute puduk tu tontong madongi bang kambaronna. Na ternyata ta'ra pole anna pa'de tu Ne' Lombok dio lindoku, lan penaangku. Belanna den duka sia pole tu kamu sola nasang ondong raka te bongsu nadadian, bati' nakondo tarapang susi bassia. Dadi, iato kukurre sumanga' lako kamu mintu' keluarga sola nasang, ondong raka lako kamu rara bukunna Ne' Lombok. Kurre sumanga'. Temo te. Dadi kutole pa kurre sumanga' to. La bendan kada sangbuku duang buku kada lako kamu sola nasang. Lako provinsi tu sia Ne' Belo. 60 la'bi tu calon provinsi la male lako Mangkasa totemo te. Bahkan ia tu bendanmo lan totemo te la kupokada lako kita sola nasang. Pako kebetulan to domai tu bali datungku. Termasuk to do nasang mai tu bendanmo totemo tu calon provinsi ba'tu DPR provinsi. Dangro misa' dan Pongtasik. La kumande 30 mo tonna to. Natole Sarwendi tadongai sampu bassia. Matusangkutun tomatuanna sia Sarwendi tadongai pangala to. Na to ma'kale tu ambe'na. Jupri Sambara asli Todomai. Tallu moto. Na JRN iatu bainena inang asli Todomai. To ma'kaleo tu JRN. Na iato misa' pato. Todo duka mai to tu Ibu Permina. Todomai negeri di atas awan to, sesena sia tu to sambali' mai Kadundung. Berarti tae' bangki' tu kita to merrantena tang dipokada to tandang. 25 taunna jomai to, selain pa rappan to pissa', na bendan unwakiliki' to tondon DPR provinsi. Selama te tae'pa na den bela tu kita to tondon. Ianna sule la ditangnga', iatu calon provinsi, calon lako pusat, seharusnya iatu kita to tondon haruski' sitonganna la tama, apa saba'na? Karena tae' na bendan te Toraja Utara, kenna tae' to tondon. Tongan raka to? Apa saba'na kukuai susito? Iatu ketua pertama ina, termasuk Pak Tongalino, to tondon to, ketua pemekaran Toraja Utara. Namane Pak Dalipang, to tondon to, tongan raka to? Tapi to senga'mo iatu pembore-bore totemo te keadaan inde Toraja Utara. Iamo to la situndan to mama' la situruian to matindo ke lako kamu ambe' nene' sola nasang. Tae' na kasirarian manna tu la dilimpa misa' painan. Susi tonna sai tu sose umballa banuanta. Den mani to senga' sa'di, sa'ni. Pala kupokada, manassa kenna ta'pia to. Tae' anak muane to tondon ina umbendananni tu Toraya tonna pura banua diballa. Manassa tae'mo te bai lalu susi totemo te. Bai na dadi sallang nasang miki'. Bai na dadi haji nasang miki'. Iamo saba'na totemo to la situndan to mama' la situruian to matindoki' lako kamu sola nasang, tomatuangku, siulu'ku, tang dipokada kamu anakki. Parallu la tatandai kumua inang senga' sia meke inang tontongki' untoe kada nene', tapamisa' pa'inawan tu to tondon te. Pala kupokada, iatonna ditamai do siba'ta jona Jakarta te. Na den tu tau la rube-rube banuanna solata do. Napateimi solata. Terjadi to bongi iato, iatonna allo ma'penduan ma'pentallun. Pura tu tau male tipasirri do siba'ta. Jona Jakarta. Ku langsung male domai, jomai Jakarta. Kumale langngan siba'ta. Kukuami ma'kada saba' kukilalai tu kadanna nene'ku. Tae'pa nadidadian tu to tau. Tu pa'kurungmi la misong lako provinsi, rate salu rante manna. Apa ri dikua mebalie? Dandi na pa'kurungna tau la lolo misong. Kenna susinna senga' anna den sirari, ta'pa kula jomoko. Apalagi ke la sirari kada bangri, sirari tubuku bangri. Kutole timpatarri tu cerita do siba'ta tu persoalanna banuanna. Male mokanni tau tu to tondon, aku pira-pira pa tokoh masyarakat tondon to kisipa'kada lao Polres. Kappan arta. Dolo jona tu pa'kadanan to tondon. Pakantama na tarungku jolo kota. Dilimbuina. Taku male lari belanna to tondon la kupakasiri' to ke male na lari. Iamo to lako kamu ambe' nene'ku sola nasang la kutundan rokomi, la kuruyang to matindo rokomi. Da'a pakurangi-rangi den komi ade'ku la male malambaluk tondok tau da. Mandu mawatang patu spirit ba'tu kada nene' tu kita inde tondon. Minda-mindako tu to tondok la dadi darun, la dadi panusuk tama tondon. Munii tiroi. To riu bang rissalenneko jo to lu ba'bamu ammu sumpaleka songka. Apalagi dikerasaiko umba tau. O tang dipokadamo tu bati'mi torrari tondok sai la diba tama tondok. O bendo. Umba mana ditangngani. Da. Da. Iari kupokada te. Apa saba'na kumale lako Mangkasa, saba' ungkaka'na' kaleku. Bisa sipa'kada tu tau di Mangkasa. Bisa na' pula sipa'kada. Tang dipokada inde te Toraya, den tu tau la diangka' punalar, la nangka' kalena dadi raja. Ola kita made la nangka' baso-baso na kupata'kani bela rajakanni. Mengamo duka na lo makale parnattuta. Buda pato kira-kira, inang ta'ku pairi-irianni kedenni tu to tondon lan pokada-kadake tau tongku mangurapa. Mui na matua mo totemo te. Apalagi raka ke lami percaya na' tu kamu ambe' nene'. Lami pasompa male lako Mangkasa, lami mitiro duka buttinna, kumua ta'ku la ma'kada balle. Jadi, bai pada moto, denni mani kada tu bembenga, tu koder kana tang lamandu ke nulia, saba' na lagi sora ia DPR ke ta' nessenni ma'kada, ba'tu ta' na barani ma'kada. Tanda-tanda bisa DPR, harus inang keras memang dia ma'kada. Saba' tae' na lambengki solata DPR jong ke ta' na den sialai tu mai. La kupokada lako kamu sola nasangka. Jadi, bai la kutampakki mo te, kurre sumanga' tu karapasanni sola nasang, kurre sumanga' duka lako kamu ambe' nene' sola nasang tu tena wattu, tang dipokada lako kamu mintu' keluarga tena lambi' pa'di langkan tu mianna manuk. Dengki raka tang la nasangga simisakki. Belanna tallang turang-turangan. Bersama langsung Dewan Karena dengki Pangkilalakan, angki kilala. Payanna kutangngi kita kalau pilih, Pak. Aku bilang kita tongkon te, kasih Pak Karakan Lapang, kalau pilih. Sama mau. Iate kita kalau pilih, Pak. Oh, mirangi moto. Paku-paku mani. Lako Mangkasa, kasi paham le. Kasi pingkilalanna melo. Oh, pakoeluna manu-manu disongi nang dinangi le, sabian tapele, tapi sika sanganna to. Iate kami kalau pilih, Pak. Kusanga-sanga. Oh, tapala pingkilai tu mamaklumi le. Kamu meminta pe kondi-kondi, tapi sipahang sola nasang le. Saba' aku moto malolona. Aku bilang pokoknya itu kate kosan, inambeku pada malolo te tondok. Sala ku aku ketemu. Tang dipokada na malo kalau suka kakang kapten daya, sala lagi lobet. Patang untuk tondok. Ya, mubarak na kopi PKK doi. Atau mata uang kalian ini kopi. Oh, maaf ya, dulu kopi. Ina masih mangadu kaki aki ini tim itu matak boleh suami kau kau. Oh. Bapak mau pasti latih terus sabar lah. Mai mana? Nama pekosela. Para na tamu era. Kada tunjuk kena na mata na tetangga kecil kena sayang biasa ku pani ku pa. Ini bapak ini ya tu kepala lembang. Oh, tak tahu dong, Ustaz. Oh, iya, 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 iya. Berarti dia. Tabe lako dia. Yang peluncur kau kami nggak bisa teh. Salah malam itu. Bos, mau kamu. La susten, dia. Tabe lako. Tingoi mala'bi'mi sebagai anggota DPR Toraja Utara. Sia lako kalemi, batang di kalemi. La susi te. Mangkamo koi ma'kada de. Sipatandui te batu battamo sileme-leme te karopi tallu. Kenapa pasakku le? Sapa kumi pihak tamu ko pangandi. Tania ia bainna to bersangkutan. Bainta kita tondok. Laka sabu pa. Tamu bersangkutan. Jadi, kenapa ini? Mama orang kan sana dewan. Woi, kopi ada, tante. Melo siapa tuh? Oh. Halo, pemirsa. Halo, pemirsa. Pak, orang yang ibu-ibu di sini belum ada pemiliknya. Oh, begitu. Jadi, kita, kalau ada yang mau cari jodoh, segera saja merapat ke Dusun Lemba, Tondon Langi'. Sementara ini mengintip jodohnya, pemirsa. Iya. Ada beberapa di sini masih perai. Oh, mena mereka. Salah deh, nama itu konten deh, Madodo. Iake mintu' disangkalopi benni, kaona kaimana to dolo, la to bersangkutan mintu' kito lemba benni. Oh, mari kita sola nasang. Inang senga' ia tu senga'. Inang laen ia tu laen. To dipangannai ia jio mai to dolona. To dipaissan ia jio mai to mendadianna. Tae' kuissan la umpokadai tu kada pa'kurre sumanga' lako kamu mintu' tondok sisola anak to mate sia ullendu'i kasiuluran. Ammi pangke miangga'na'. Mayaka kumua kuti ma'kurre sumanga' kurande ma'pole paraya. Jadi iate pa'kamasemi lako aku, mali'mi lako aku, ko susi duka mato. Ullendu'i mali'ku duka lako patu'tu sule lako mintu' anak kampongan. Ada lagi susah, bersemangat. Ya, bersemangat yang ini untuk dipimoki punguni, sipimoki sepakat. Ya. Patangi tero kanto makambi. Pala bukita sangkanopi le, lagi kurengi. Yang apa dong pasuka kami. Dulu mami dolo. Nataseng, ya dulu ko ben manong ko ben miseng. Pamusti bako mi terong. Apa pokokna tanya ba terong. Kalau nak terong ko mi dalo pia. Ada terong ini ko mi dua. Oh, pura le. Loko misa, dia jongkan loko misa lo. Natana kan loko kan loko tahu lupa aku. Pamana ko pato minata loko yang mana. Kupake lo nete lima. Patang loko dua. Ya nata kero lima lo. Nata seng ye gampang seng. Pampam sanga pura kali kabang kedua. Ma ko panimbolo pa musangan. Ala kabang terong. Lake pemuda, lake sinene, lake misalnya anti, duluan dolo, kasai na aku parelang komi, dulu teo. Kamu, kita mu to ditama, dulu bang tedong dolo, mitama upa mi boi. Laki dan nalai. Sika bela-bela kita pakai di. Saryono Patali, mantap. Oke, bosku, terima kasih sudah bergabung. Asi sona to masih. Ari Sampa Barura. Nah, kamu apa bau ku buat tedong. Oh, itu baik. Nepala, siapa itu Nepala? Ini kayak yang baju putih. Yo. Kami lai ngato mako pun bisa kali pun bate. Ambe naloso kamu bicara dengan aku. Mbak kami pun toko tole ngaturna. Ngato toko to. Tako patibongan ya dua. Kasi pakai, apa yang kantong potawai. Ini otakku. Rampa mi tedong. Apa wata dulu dia kita dulu. Baik pemirsa, kita jeda dulu, kita akan kembali sesaat lagi.